Bonsoir. Installez-vous bien confortablement, sous votre couverture. Laissez vos épaules se détendre, votre respiration ralentir. Ce soir, je vous raconte l'histoire de Cendrillon. Il était une fois une jeune fille douce et patiente, qui vivait dans une grande maison au bord d'une ville ancienne. Elle s'appelait Cendrillon, car le soir, après sa longue journée, elle aimait s'asseoir près de la cheminée, tout près des cendres tièdes, pour regarder danser les dernières flammes. Sa belle-mère et ses deux belles-sœurs lui laissaient toutes les tâches de la maison. Cendrillon balayait, cousait, préparait les repas. Mais elle gardait, au fond du cœur, une douceur que rien ne pouvait éteindre. Et chaque soir, à la fenêtre de sa petite chambre sous les toits, elle regardait les étoiles et se disait que les jours meilleurs viennent toujours, comme le matin vient après la nuit. Un jour, une grande nouvelle traversa la ville. Le fils du roi donnait un bal, et toutes les jeunes filles du royaume étaient invitées. Les belles sœurs de Cendrillon passèrent des journées entières à choisir leurs robes, leurs rubans, leurs souliers. Cendrillon, elle, les aida sans se plaindre, en rêvant tout bas. Le soir du bal, quand la maison fut vide et silencieuse, Cendrillon s'assit près de la cheminée, et une larme, une seule, glissa sur sa joue. C'est alors qu'une lumière douce, comme celle d'une bougie qu'on approche, emplit la pièce. Sa marraine la fée se tenait là, souriante. « Tu voudrais aller au bal, n'est-ce pas ?» dit-elle doucement. « Alors allons-y, mais sans nous presser. Les belles choses se font toujours en douceur. » La fée demanda une citrouille, la plus ronde du jardin. D'un geste léger de sa baguette, la citrouille devint un carrosse doré, qui brillait doucement sous la lune. 6 petites souris devinrent 6 chevaux gris, aux pas tranquilles. Un vieux rat devint cocher, et 6 lézards, des laquais en habits verts. Puis la fée toucha les vêtements de Cendrillon, et sa robe de tous les jours devint une robe de bal, tissée d'argent et de clair de lune, si légère qu'elle semblait faite de brume. À ses pieds apparurent 2 petites pantoufles de verre, fines et scintillantes comme la rosée du matin. « Amuse-toi bien, mon enfant, dit la marraine. Souviens-toi seulement, à minuit, tout redeviendra comme avant. Mais ne crains rien, ce qui compte vraiment ne disparaît jamais. » Au palais, quand Cendrillon entra, la musique elle-même sembla ralentir. Le prince s'approcha, lui tendit la main, et ils dansèrent longtemps, portés par les violons, comme 2 feuilles sur une rivière calme. Ils parlèrent à voix basse, de choses simples et vraies, et les heures passèrent comme des minutes. Quand la grande horloge commença à sonner minuit, dong, dong. Cendrillon se souvint de la promesse. Elle salua le prince avec un sourire, et s'élança dans le grand escalier de marbre. Dans sa course légère, une de ses petites pantoufles de verre glissa de son pied, et resta là, sur une marche, brillant doucement dans la nuit. Le prince la recueillit précieusement. « Je retrouverai celle à qui va cette pantoufle, » dit-il, « même si je dois parcourir tout le royaume. » Les jours suivants, on essaya la pantoufle à toutes les jeunes filles du royaume. Aucune ne pouvait y glisser son pied. Quand vint le tour de la maison de Cendrillon, ses belles-sœurs essayèrent, poussèrent, insistèrent, rien à faire. Alors Cendrillon, de sa voix tranquille, demanda « Puis-je essayer, moi aussi ?» Et la pantoufle lui alla, parfaitement, comme si le verre avait été soufflé pour elle seule. De sa poche, elle sortit doucement la seconde pantoufle. La lumière entra dans la pièce, et tout le monde comprit. Cendrillon épousa le prince par un matin clair, sous des cloches qui sonnaient doucement dans l'air tiède. Et parce qu'elle avait le cœur aussi doux que patient, elle pardonna à ses belles-sœurs, qui vinrent vivre au palais, où elles apprirent, elles aussi, la gentillesse. Et le soir, dit-on, Cendrillon aimait toujours s'asseoir près d'une cheminée, non plus par obligation, mais pour le plaisir, celui de regarder les flammes danser lentement, en tenant la main de celui qu'elle aimait. Voilà, l'histoire s'achève ici. Laissez-la se déposer en vous, comme la poussière d'étoiles du carrosse doré. Respirez profondément, encore une fois. Bonne nuit, faites de beaux rêves, et à demain soir. Et avant de fermer tout à fait les yeux, si vous aimez ces histoires du soir, pensez à vous abonner, tout doucement, sans vous relever. C'est le meilleur moyen de retrouver la prochaine histoire, très bientôt. Merci d'être là, et dormez bien.